a newidiodd ei haelodaeth llynedd, y grŵp Brân. Y Brân cyntaf gyda Keith ar y drymiau, a na ddim y tro yma. Yr ail Brân gyda Dafydd ar y drymiau, nac yw wir ddim yn hollol. Gyda Paul Westwell yn chwarae drymiau, anghywir. Lena Lewy yn chwarae, nac Dafydd ta, anghywir. Dave Pearce yn chwarae gitar, a ddim yn hollol. Nes ar y piano? Wel, na. Wyndaf ar y bas? Na. Keith, felly? O, na. Lena Lewy? O, na. Yes. Dwi'n David. Na, wel... Dave. Pwy? Na. Wyndaf? Na. Dave. David. Na. Reit, blant. Dwi am ddweud stori wrthych chi. Pawb yn hapus? Iawn. Un tro, roedd na Frân ddi yn byw y mynyddoedd y gogledd, ac enw'r Frân oedd John. Roedd gan y Frân yma dri ffrind. A'i henwau oedd Nest, Keith a Gwyndaf. Ac mi ffurfiodd y pedwar grŵp o'r enw yn ddigon naturiol, Brân. A chyhoeddi record ymhen dim amser o'r enw Tocyn. Ond, ychydig amser ar ôl cyhoeddi record, mi ddiflasodd Keith ar y grŵp, ac mi benderfynodd y Madel. Yn ei le, daeth Dafydd, brawd Gwyndaf. Yr adeg hynny, doedd Dafydd erioed wedi chwarae'r drymiau yn gyhoeddus. Ie, diolch Dafydd. Ond, mi aeth ati am oriau lawer gan fyddaru rhan fwyaf o fyfyrwyr Bangor i ymarfer chwarae'r drymiau, ac yr mawr glor iddo ymhen rhai wythnosau yr oedd yn chwarae'r drymiau yn feistrolgar yn ei ddawns gyntaf yng Nghaerdydd. 1975, blwyddyn ei record hir gynta a blwyddyn ennill cystadleuaeth Cân Cymru gyda'r gân Caledfwlch. Ond beth oedd Brân? Grŵp roc yn teu grŵp gwerin? Grŵp roc fi o Brân erioed. Wrth gwrs, wrth ystwriaid y record ar ddechrau, mae yna amball i gan acwstig arni. Mae'r gan Caledfwlch yn defnyddio'r delyn, er enghraifft. Ond dwi ddim yn gweld bod hyn yn unrhyw reswm o gwbl i alw'r grŵp yn grŵp gwerin. Grŵp pop, dydy gwir. Fi di feddwl o hynna, di. Oedden ni trio wneud gormod, dydy gwir. Oedden ni trio wneud bob dim, lly. Ac oedden ni'n wneud ochr werinol, a dim ochr roc. Wel ei. Hollol masnachol. Wel, oedd yn gymysgedd iawn, fel dwi'n deud, oedden ni yn trio gwneud dau math o beth, a dydw i ddim yn hollol sicr os oedden ni'n llwyddo yn hyn o beth, o safbwynt y gynulleidfa. O, grŵp roc. Grŵp pop, dydw i gwir. Wel, oedd yn gymysgedd iawn. Felly, ym mis Tachwedd o'r un flwyddyn, fe ymddangosodd hyn, Brân yn gwahanu ar ddechrau'r flwyddyn, ac felly y bu hi. Aeth Dafydd a Gwyndaf i ddilyn trywydd mwy traddodiadol gan ymuno ar grŵp Arlog. Grŵp sydd erbyn hyn yn dechrau gwneud enw i'w hunain yng Nghymru ac y tu allan iddi. Ond ymhen dim amser ymunodd Paul Westwell, gynt o Cwrygl Sam, ond doedd y grŵp ddim yn hollol gyflawn ac fe ymddangosodd yr hysbyseb yma yn y Cymro. Fe'i atebwyd gan Dave Pearce o Benrin, ond bachgen oedd wedi crwydro tipyn ac oedd yn destun penawdau lliwgar fel gadael C. Jagger i ymuno â J. Gwyn. Ond nid gitarydd fas yn unig oedd Dave Pearce.
ifanc oherwydd adloniant y Cymro, a mae Brân newydd dywedodd yn gerddorol ni chredaf i ddim byd tebyg gael ei glywed ar lwyfan craig Cymraeg. Ym mis Awst 76 eithon ati i recordio Hedfan, a dywedodd Myfyr Isaacs, aelod o'r grŵp Budgie, wrth ei adolygu, mae cyfraniad Dave Pearce yn sefyll mas ac mae'n amlwg fod ganddo brofiad helaeth fel gitarydd flaen. Serch hynny, gadael wnaeth Paul a De. Ar un cwestiwn, pa gyfeiriad i Brân? Wel, yn ôl i'r pwynt y Webster's Pop, mae wedi newid yn e-grŵp rock, lly, oedd ni'n gwneud pethau. Ond yna ddau fath o gyfeiriad, lly, yr ochr ffync, yr ochr rock i fewn yn yno. Wedyn, oedd ni'n newid wedyn yn fwy at y ochr cyngherdda, lly, na'r ochr ddawns. Wel, cyn i chdi adael Brân, oedd chdi a Paul i weld yn hapus iawn efo'r ffordd oedd pethau mynd o fewn Brân ar y pryd. Yeah. Ond mi wnaethoch chi newid eich meddwl yn sydyn, allai dydw i ddweud pam? Ie, yeah, wel, reswm ddari, oedd rhaid i Brân cario ymlaen i chwarae ar un canuion. Ac oedd o'n eisiau syniadau cerddorol newydd, eisiau tri allan, so oedd o'n ymlaen i wneud o. Ac syniadau, oedd o'ch di ddim yn meddwl o fysa'n ffitio mewn efo delwedd Brân ar y bryd, ie? Na, wel, oedd o'n rhyw gymuno, oedd o'n digon amser mewn ffordd i ddweud yn gyd allan. Ffurfywyd Yahoo. Yn ddian iawn wedyn fe wylwyd hyn. Do, unwaith eto roedd John Gwyn wedi ail adeiladu'r grŵp